Hende ta spera mas, nos no ta laga nos simpatisantenan na kaya. Nos ta den kontakto tambe ku nan, den diálogo, purba di informá, purba di splika, i manera mi a splika bia pasá, mi ta ripitié, pa lei, nos kada un minister tin su área di responsabilidat. Nos a haya nos área di responsabilidat dor di gobernador den un dekreto. I e áreanan ei ta definí, tin un limítrofe na kada un di nan. Bo no por drenta den área di otronan. Esaki ta algu ku minister di transporte tin ku atendé i e ta atendiendo e den diálogo. Dus mi ta atrobe, duna tempu na tempu, mi ta sigur nan ta sali afó. Intervení semper, esei mi a hasi tambe, mi a papia ku nan durante di akshonnan. Mi a trese partidonan na mesa. Dus mi lo hasi di mi, esei ta algu ku lo mi sigui hasi tambe. Loke mi no por hasi ta mete i tuma desishon òf kambia desishon. Esei ta e minister ta e úniko ku por hasié. I minister Arends a splika kiko ta su motibunan pa esaki. El a trese padilanti su preokupashon pa ku korupshon i mester bisa atrobe anos di partido MEP ta partido ku ta para pa bringa korupshon. Nos a mustra esei, hendenan serka, hendenan mas leu di nos no ta hasi diferensia. Korupshon ta korupshon, integridat nos ta kere den dje i nos ta e úniko partido ku por bisa ku nos ta para pa integridat irespekto kon serka e persona ta di nos òf no, i nos a mustra esei ku hechos. Ke men den esei nos ta un minister tin un aliado den nos. El a trese padilanti e maneho ku e ke trese, e kier bai implementá i e tin vários punto válido. Taksistanan tin punto válido di nan banda. I mi atrobe mi a yega di mak mi hopi kos durante di e 7 añanan aki. Durante di pandemia, bo ta kòrda, ta kada siman nos ta pafó ta atendé ku akshonnan ku tabata tin manifestashonnan i nos a sali afó i awor aki nan partidonan no ta asina leu fe otro, dus mi ta sigur nan por yega na otro. Atrobe mi ta kere, hablando se entiende, dus esei nos tin ku hasi.